Azul fell-awen aytmaten a taysetmatin, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi-nwen Asirem n umdan. Izmer ad d-tili tudert deg lmut? Ma yella bunadem yesɛa asirem, d acu i d asirem-ines? F acu i irekkez usirem-ines? F acu i yebna, f acu i ibedd usirem-ines? Ma yella Sidi Ṛebbi, neqqar Sidi Ṛebbi yelha, amek i nezmer ad d-nini yelha? Isteqsiyen-agi-ni akked isteqsiyen nniḍen, aṭas, aṭas isteqsiyen, nezmer ad as-d-naf lejwab-nsen deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ass-agi-ni, di tedwilt n wass-agi-ni, ad d-mmeslayeɣ ɣef uɛelleq ɣef usɣar, la crucifixion, aṣelleb, ttaṣlib. Acuɣer? D acu i d lmeqsud uɛelleq-agi ɣef usɣar? Acuɣer i yettwaɛelleq ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef usɣar? Ayagi-ni d Sidi Ṛebbi i t-iǧǧan ur izmir ara ad t-isellek? Neɣ d Sidi Ṛebbi i yesɛan lmeqsud s wayagi-ni? Nehḍer-d acḥal d tikkelt, d ayen teslam, kenwi aytmaten a taysetmatin, ma yella kenwi ur teslim ara, kenwi a leḥbab akk d-iṭṭalayen tidwilin-agi, neɣ tikkelt tamenzut, ma yella ahat d tikkelt tamenzut i teslam s wayagi-ni, ddnub d win i d aɣ-iferqen ɣef Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi zedgan mliḥ. D azedgan, tezdeg-nni ur nezmir ara s lefhama-nneɣ, ur nezmir ara s leqraya akken ara iɣer bunadem, ur yezmir ara ad tt-ifhem, ur yezmir ara ad tt-iwali. Tikwal, bunadem izmer ad isfuḥ, ad itḥess i yiman-is belli netta d aḥeqqi. Ad d-yels tajellabt tacebḥant, ad ittruḥ ɣer tmesgida, neɣ ad ittruḥ ad ittẓalla, lɣaci ad t-id-ttwalin, deg lehdur, yella wayagi-ni, tafeḍ ad ihedder akken heddren ixuniyen, ih a mmi, Sidi Ṛebbi yelha, wihin, tihin. Lameɛna, ila mi ara nṭil, yeɛni, s zdaxel n wul n bunadem, yeɛni, ur nezmir ara ad nṭil, lameɛna akken nettwali, ad naf belli, yeɛni, akken yebɣu yili yelha urgaz-nni neɣ tmeṭṭut-nni, nezmer ad s-d-nekkes dagi, neɣ nezmer ad naf dagi-ni ayen ixuṣṣen. Lekmal i Sidi Ṛebbi. Ihi ɣef wayagi-ni, akken nebɣu nexdem nekni, akken nebɣu nexdem, akken nebɣu nili d iḥeqqiyen, akken nebɣu nili, yeɛni nelha ɣer Sidi Ṛebbi newsex, ɣer Sidi Ṛebbi nummes ammus d ameqqran, ur nezmir ara ad t-nessired, ur nezmir ara, mačči d ayen i tzemreḍ ad tesɛeddiḍ deg tmacint n tarda, neɣ ad tesɛeddiḍ fell-as ṣṣabun d waman ad ikkes, xaṭer s zdaxel. Ihi, ma yella Sidi Ṛebbi akka d azedgan, tezdeg tameqqrant, amek ihi i yezmer bunadem ad yaweḍ ar ɣur-s? Tamenzut, ur nezmir ara ad naweḍ ɣer Sidi Ṛebbi, d netta i d-iruḥen ar ɣur-neɣ. U tis snat, d Sidi Ṛebbi i d-ifkan ttawil i wakken ad aɣ-isellek deg wammus-nneɣ. Asellek-agi n wammus-nneɣ isbeggen-it-id deg mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ. Yefka-t-id ɣer lqaɛa, iceyyeɛ-it-id ɣer lqaɛa i wakken ad immet ɣef ṣṣɣar. Meɛna uqbel ad d-hedreɣ ɣef ṣṣɣar-agi-ni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, la croix, ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d acu i d amkan n la croix, n wesɣar, deg wawal n Ṛebbi? Sidi Ṛebbi yenna-d s yimi n Musa, yenna-d: "Ddwaɛessu ɣef win ara yemmten ɣef ṣṣɣar." Nnger n win ara yemmten ɣef ṣṣɣar. Ddwaɛessu ɣef win ara yemmten ɣef ṣṣɣar. Ddwaɛessu-agi n Sidi Ṛebbi, lmeɛna-ines d nnger ameqqran, ur izmir ara bunadem, dayen, yeɛni ulac kra ara t-id-iselken. Ulac kra ara t-id-iselken. Ddwaɛessu, c'est la malédiction. ara yilin ɣef win ara yemmten ɣef ṣṣɣar. Deg lweqt ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yermi ɛeddan daɣen kra, 100 sna neɣ acu, deg mi i yemmut ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yekker-d, iruḥ ar igenwan, mazal lɣaci deg lweqt-nni n Ṛṛuman ttɛelliqen-ten ɣef ṣṣɣar. Menhu yettɛelliqen ɣef ṣṣɣar? Ḥaca igad-nni i yellan d iqettalen, i yellan s tmegraḍ, yettawin timegraḍ. Widak-nni d-ikkren akkenni, bɣan ad ssufɣen Ṛṛuman, ama d ad-nini kkren-d, bɣan ad nnaɣen d lḥukuma. Ad ten-ṭṭfen, bac ad ten-ɛaqben, s wacu ad ten-ɛaqben? Ttɛelliqen-ten ɣef ṣṣɣar. Nekni daɣenni nestahel, nekni daɣenni nuklal ayagini, d ayen i ɣ-ilaqen, xaṭerc ɣer ddewla n Sidi Ṛebbi, akka newwi timegraḍ. Newwi timegraḍ s ttexmam-nneɣ. Acḥal i nɣiɣ s ttexmam-inu? Acḥal, yeɛni, ttexmam-inu ur yelha ara akya, akya. Acḥal i tebɣa, ha? Yermi d asmi i d-tekcem tafat n Sidi Ṛebbi, akken ar ass-agini mazal-iyi ttemqellaɛeɣ, mazal-iyi ttemqellaɛeɣ, mazal-iyi ttnaɣeɣ d ttexmam-inu, tikwal ttexmam-inu ar kra n medden ur yelha ara. Akken ḥettmeɣ f yiman-iw, acuɣer i ttxemmimeɣ akka? Amdan akken yebɣu yili, ur izmir ara ad issizdeg s yiman-is ttexmam-ines neɣ tikli-ines. Ihi, Sidi Ṛebbi yenna-d ddwaɛessu ɣef win ay yemmten ɣef ṣṣɣar. Amdan merra deg Adem alamma d Ḥewwa, denben ɣef Sidi Ṛebbi. U tiseggra, les conséquences, tiseggra f ddnub d lmut. Lmut, yella lmut n lebden-nneɣ, ad nemṭel, wagini yella, yella lmut n ṛṛuḥ, yeɛni nefreq ɣef Sidi Ṛebbi. Asmi Adem d Ḥewwa ɛṣan Sidi Ṛebbi, nekni daɣen neɛṣa Sidi Ṛebbi, ɣef i nefreq ɣef Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yella atan dihin akk, yakk, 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 ya, nekkini aql-in dagini. U yella yiwen ṣṣur gar-aneɣ, aɣrab d azuran, mačči d kra. Aɣrab meqqer, ur zmireɣ ara ad ɛeddiɣ deg-s. S lexdayem-inu, s tẓallit-inu, s ssadaqa-inu, s tilhin-inu, ur zmireɣ ara ad ɛeddiɣ deg uɣrab-nni. Aɣrab-nni d aɣrab n ddwaɛessu, d win i yi-ferqen f ugellid Sidi Ṛebbi. Lameɛna, tanemmirt i Sidi Ṛebbi, yefka-d ttawil. Yefka-d ttawil. Gar-a mmteɣ nekkini, gar-a temmteḍ kečč, gar-a temmteḍ kemmini, Sidi Ṛebbi yefka-d win i ixellṣen f lǧalat-nneɣ, win i yettwaɛaqben f lǧalat-nneɣ. Agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ d awal Ṛebbi. Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella deg-s, lekmal n Sidi Ṛebbi yella deg-s. D lmuḥal, ula yiwet n tikkelt, ula yiwen n wawal, ula yiwet n ttexmam, ula yiwet n tikkelt yeṭṭal anda yeffeɣ deg ubrid n Ṛebbi. Lekmal n Sidi Ṛebbi, akken i d-yers deg wawal-is, lekmal n Sidi Ṛebbi yella deg Lmasiḥ. Akken i yekmel Sidi Ṛebbi, i yekmel Lmasiḥ. Ihi, f acu ara yemmet? Yella yexdem, yella kra yexdem, ur yexdim ara. Meɛna Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is belli ddwaɛessu-nni yellan fell-aneɣ, afqiɛ-nni n Sidi Ṛebbi, xaṭerc nedneb yellan fell-aneɣ, yewwi-t Lmasiḥ asmi i yettwaɛelleq ɣef ṣṣɣar. Asɣar n Lmasiḥ, netta yewwi-yas-d ddwaɛessu, nekni yefka-yaɣ-d lehna, yefka-yaɣ-d talwit n Sidi Ṛebbi. Ass-agini, ur ugadeɣ ara Ṛebbi akken ttagadeɣ, akken ara d-iniɣ, yeɛni, lxuf-nni, Sidi Ṛebbi yuɛer, ad iyi-iɛaqeb. Xaṭi. Lxuf n Sidi Ṛebbi, imi ara d-iniɣ ttagadeɣ Ṛebbi, mačči ttagadeɣ ara. Meɛna, d leqder. Lxuf-nni n Sidi Ṛebbi yellan tura, i lemdeɣ dagini deg wawal-is, yeɛni, d lemḥibba i Sidi Ṛebbi. Ur beqquɣ ara ad snuɣniɣ Sidi Ṛebbi. Xaṭer ma snuɣniɣ Sidi Ṛebbi, iḥubb-iyi aṭas, aṭas, Sidi Ṛebbi. Iḥubb-ik aṭas, iḥubb-ikem aṭas. am akken ad d-tiniḍ, yeɛni, bunadem, imi ara yesnuɣni baba-s neɣ yemma-s. Anwi yebɣan ad yesnuɣni yemma-s? Anwi yebɣan ad yessefqeɛ yemma-s? Anwi yebɣan ad yesseḥzen yemma-s? Bnadem yellan, yeɛni, ur nehlik ara, iṣeḥḥan, yellan akka, yeɛni, normal, ur yebqi ara ad yesnuɣni baba-s neɣ yemma-s, neɣ ad ten-isseḥzen, neɣ ad ten-irgem, neɣ ad ten-isebbel, neɣ ad sen-yefk lqadra. Baba-s neɣ yemma-s, mi ara s-d-hedren, ɣas ma yella ɣelṭen imawlan-is, lameɛna ur ten-ittqabaḥ ara. Ad ihder yid-sen s lekyasa, ad ihder yid-sen s lemḥibba, s lɛezza. Akka daɣen i nekni, imi d-ifka Sidi Ṛebbi, ifka-yaɣ-d laman, ifka-yaɣ-d tudert, ifka-yaɣ-d tafat-ines, ifka-yaɣ-d nneɛma-ines, ibuddu-yaɣ s lxir, i wakken ad nɣer awal-is, ad nissin abrid-is. Ɛla kulli ḥal, ayagi merra d beddu kan ay nebda, beddu ay nebda. Safi Sidi Ṛebbi, ur nebqa ara i wakken ad t-nesnuɣni, ur nebqa ara i wakken ad t-nesseḥzen. F dayni, lxuf-nneɣ ɣer Ṛebbi, lxuf-nni ɣer Ṛebbi, mačči d lxuf d win ay iɛaqben, tagadeɣ, lameɛna d lemqadra, d lɛezza i s-fkiɣ i Sidi Ṛebbi, d lɛezza i s-nefka i Sidi Ṛebbi. Ihi, d acu i yexdem Sidi Ṛebbi ɣef usɣar n Lmasiḥ? Lmasiḥ yewwi afqaɛ-nni n Sidi Ṛebbi f lǧal n ddnub. F lǧal n ddnub ifqeɛ Sidi Ṛebbi, yeɛni, yennuɣna wul-is, yeḥzen wul-is, yefqeɛ, netta d azedgan, ur nezmir ara ad nqerreb ar ɣur-s. Lameɛna s lǧiha nniḍen daɣen Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara i wakken nekni ad nruḥ ar ǧahennama. Ur yebɣi ara ad nruḥ ar ǧahennama. Ihi ɣef wayagi-nni, ɣef wayagi, Sidi Ṛebbi iceyyeɛ-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wakken ad immet f lǧalat-nneɣ. I wakken ddwaɛessu-nni yellan akken f lǧal n ddnub, yewwi-tt ɣef tuyat-is, yewwi-tt ɣef yiri-s. Iwacu? Ass-agi-nni aql-aɣ deg lehna d Sidi Ṛebbi f lǧala n Lmasiḥ i yemmuten ɣef usɣar. Netta ur yednib ara, netta ur yexdim ara kra isḥeznen Ṛebbi, ur yexdim ara kra n ddnub i wakken ad yuklal lmut. Lameɛna yemmut f lǧalat-nneɣ nekni. Ihi Sidi Ṛebbi mačči d tazmert ur yezmir ara i wakken ad t-isellek, lameɛna deg lmeqsud-ines i wakken ad isellek amdan, iceyyeɛ-d agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wakken ad immet ɣef usɣar. D win i d izimer Ṛebbi, d win i yettekksen ddnub. A Baba, a Baba-tneɣ yellan deg igenwan, ay d-ssutreɣ i wakken aytmaten d taysetmatin i d-iṭṭalayen ad tbarkeḍ deg-sen. Ma d kunwi akked kunemti i d-iṭṭalayen ur tessinemt ara abrid n Sidi Ṛebbi, ur tessinem abrid n Sidi Ṛebbi, ssutreɣ-d Sidi Ṛebbi i wakken ad awen-d-yefk tafat-ines, ad tfehmem imeslayen menhu i d Lmasiḥ, i wakken ad tilim ad tṣalḥem d Sidi Ṛebbi. Ad ibarek Ṛebbi deg-wen, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tedwilt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi. Amin.